A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei caux jienv lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Ko^lo^si da'feix zaang. Ko^lo^si da'feix zaang 14 yiemc mingh taux 18 yiemc benx setv mueiz nqa'haav laai naaiv buonv Ko^lo^si nyei sou. Jiex daaih i ziex norm leiz-baaix dongh mbuo mangc jienv daaih taux setv mueiz nyei naaiv buonv Ko^lo^si sou, mbuo duqv buatc taux Baulo zoux Ziouv nyei gong liuz maaih camv dauh gong-mienh dongh juangc jienv Baulo zoux nyei gong, caux jienv fu-sux Tin-Hungh yiem ndau wuov Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx, yiem Baulo mingh zoux gong mingh liepc jiu-baang, yaac dongh ninh zuqc siouc kouv yiem loh nyei ziangh hoc maaih ziex dauh gong-mienh faaux njiec bieqc cuotv caux jienv ninh juangc gong zoux. Liuz mbuo nzengc camv maiv nangc hiuv duqv ninh mbuo nyei mbuox, mv baac jiex daaih mbuo duqv lomh nzoih caux jienv mangc, mbuo zuotc ninh mbuo nyei nyungc zeiv zoux. Maaih ziex dauh mbuo duqv gorngv daaih taux ih zanc setv mueiz, se gorngv nzutv zunv nor yietc zungv maaih 10 dauh yiem naaiv dongh ndau wuov dengv jienv fai maaih buonc caux Baulo zoux Ziouv nyei gong, dongh Baulo fiev yiem Ko^lo^si da'feix zaang da'cietv mingh taux 18 yiemc. Jiex daaih mbuo duqv mangc taux Ti^ki^gatc, O^ne^si^matv, Aa^li^taa^katv, Maako, Yu^saa^tatv caux E^baa^faa. Naaiv deix yietc zungv Baulo nyei ndau wuov borng-buoz fai zoux gong nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei bou, juangc jienv siouc kouv weic Tin-Hungh nyei kuv fienx. Weic naaiv cingx daaih kuv fienx zunh gormx lungh ndiev. Tin-Hungh longc Baulo mbuo liepc jiu-baang camv. Mv baac naaiv deix gong-mienh maaih buonc dengv jienv zoux bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh, cingx daaih bun Ziouv nyei kuv fienx nqoi hiaangx taux ih jaax hnoi. Ih zanc mbuo oix mangc setv mueiz yiem 14 yiemc mingh taux 18 yiemc. Mangc taux Lugaa nyei maengc, Nde'maatv nyei maengc, caux Nimfaa, aengx caux Aan^ki^batc. Aengx maaih biei dauh dongh mbuo ih hnoi caux jienv mangc. Maaih biei dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh, dongh juangc Baulo zoux Ziouv nyei gong. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, oix bun mbuo lomh nzoih koi Ko^lo^si, Ko^lo^si da'feix zaang 14 mingh taux 18 yiemc. Yie oix manc-manc doqc liuz bun mbuo muangx yaac haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ko^lo^si da'feix zaang 14, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Mbuo hnamv haic nyei sai-gorx Lugaa caux Nde'maatv yaac jangx taux meih mbuo. Tov mbuo Lao^ndi^sie Zingh nyei gorx-youz caux Nimfaa, aengx caux yiem ninh nyei biauv nyei jiu-baang, yie jangx taux ninh mbuo. Mienh doqc naaiv zeiv fienx bun meih mbuo muangx liuz, oix zuqc juix mingh bun Lao^ndi^sie Zingh nyei jiu-baang mienh doqc. Meih mbuo yaac oix zuqc doqc Lao^ndi^sie jiu-baang juix daaih nyei fienx. Yie oix zuqc mbuox Aan^ki^batc, oix zuqc jienh-jienh zoux taux ziangx Ziouv paaiv meih zoux nyei gong. Yie ganh nanv batv fiev naaiv deix waac. Yie, Baulo, jangx taux meih mbuo. Tov meih mbuo jangx jienv yie zuqc wuonx jienv naaiv loh. Tov Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, ziangh jienv nyei Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei Ziouv, yaac za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh nyei Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo nzuonx daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien, gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, koi hnyouv zipv Ziouv nyei Ging-Sou, weic njaaux dorh yaac zorc yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aah, tov meih zunh porv mengh njaaux yie mbuo oc. Yie mbuo yiem naaiv oix ei jienv zoux. Tov Ziouv ceix fuqv Tin-Hungh nyei gong-mienh, zoux Ziouv nyei bou, zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, porv mengh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, bun buangv nzengc Singx Lingh, joux-joux waac yiem Singx Lingh daaih, bun yie mbuo muangx haiz, liuz za'gengh dongz zuiz mbuo nyei hnyouv, haih zorc yie mbuo lingh wuonh, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx muangx nyei caux zunh doz nyei mienh, lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim, benx Ziouv longc duqv nyei mienh, benx Ziouv a'hneiv nyei gong-mienh. O Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en yietc liuz maiv goiv yienc, meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ih hnoi tov meih biux mengh meih ganh, bun yie mbuo dauh dauh duqv buatc duqv muangx haiz. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo mangc taux naaiv buonv Ging-Sou. Tin-Hungh longc Baulo fiev daaih lengc jeiv nuqv jienv bun mbuo zieqv taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu maaih qaqv maaih hatc maaz hingh jiex mienv Saadaan gunv naaiv lungh ndiev. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux maaih camv dauh gong-mienh dongh caux Baulo zoux Tin-Hungh nyei gong. Ging-Sou gorngv juangc gong zoux, juangc Tin-Hungh nyei gong zoux bou. Mbuo dauh dauh zoux Tin-Hungh nyei bou, juangc gong zoux. Ih hnoi mbuo oix mangc taux buo biei laanh setv mueiz ninh mbuo maaih nyei nyungc zeiv, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv zuotc. Se da'yietv oix mangc taux Lugaa nyei maengc. Ging-Sou gorngv yiem 14 yiemc, mbuo hnamv haic nyei ndie-sai Lugaa. Mienh muoz-doic, naaiv dauh Lugaa se haaix dauh? Ging-Sou gorngv ninh se ndie-sai, ninh se dongh Baulo hnamv haic, yaac caux Baulo juangc gong zoux nyei mienh. Ninh nyei gong mv zeiz zunh doz mienh. Ninh nyei gong mv zeiz zoux gong buangv ziangh hoc zoux fin-saeng. Mv baac ninh se ndie-sai. Naaiv dauh Lugaa se fiev Lugaa wuov buonv kuv fienx sou. Naaiv dauh Lugaa se dongh fiev Gong-Zoh wuov buonv Ging-Sou. Naaiv dauh Lugaa se dongh maaih buonc caux jienv Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx. Ninh zoux ndie-sai mv baac ninh haih zoux Ziouv nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex dauh gong-mienh dongh fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei saeng-eix, zoux ndie-sai fai maaiz maaic fai zoux ganh nyei saeng-eix, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo yaac haih fu-sux Tin-Hungh hnangv Lugaa. Se gorngv Tin-Hungh heuc meih maaih gong zoux yiem meih ganh nyei nza'hmien buonc yungz maengc liuz, oix fu-sux Tin-Hungh, meih haih hnangv Lugaa nor, benx ndie-sai yaac caux Baulo fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei gong yaac qiemx zuqc naaiv nyungc mienh hnangv Lugaa zoux Tin-Hungh nyei gong. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx yaac qiemx zuqc naaiv nyungc Lugaa fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh, maaih jienv ganh nyei gong zoux ndie-sai, liuz caux jienv Baulo fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc, yiem ninh maaih nyei gong. Mienh muoz-doic aac, se gorngv Tin-Hungh heuc meih hnangv Lugaa nor, meih maaih saeng-eix zoux, meih maaih nyei gong zoux, liuz meih aengx haih juangc jienv jiu-baang, juangc jienv ganh dauh fu-sux Tin-Hungh duqv. Maiv zeiz dauh dauh zoux fin-saeng, maiv zeiz dauh dauh zoux zunh doz mienh. Maiv zeiz zunh doz mienh hnangv haih fu-sux Tin-Hungh, maiv zeiz zoux fin-saeng hnangv haih fu-sux Tin-Hungh. Mbuo dauh dauh haih fu-sux Tin-Hungh duqv se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei hnangv Lugaa. Ninh benx ndie-sai, ninh yaac longc ninh nyei cong-mengh haih fu-sux Tin-Hungh duqv. Ninh juangc jienv Ging-Sou gorngv ninh caux Baulo fu-sux Tin-Hungh. Ih zanc ninh caux Baulo yiem, ninh yaac hnamv taux jiu-baang. Ninh maaih hnyouv hnamv, Ging-Sou gorngv yaac jangx taux meih mbuo, jangx taux Ko^lo^si jiu-baang, weic zuqc ninh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, ninh maaih hnyouv hnamv jiu-baang, jangx taux jiu-baang. Naaiv nyungc hnyouv se gauh longc jienv taux ninh maaih nyei gong. Fai mv zeiz meih zuqc zoux fin-saeng hnangv, se daaih haih maaih oix zuqc hnamv mienh fai hnamv jiu-baang. Meih haih zoux meih nyei gong, mv baac meih maaih hnyouv haih fu-sux Tin-Hungh hnangv Lugaa duqv. Fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo maaih nyei gong duqv nyei. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo, fai mbuo maaih nyei gong-bou hnangv haaix, mbuo yaac haih fu-sux Tin-Hungh duqv nyei. Ei Tin-Hungh bun mbuo yiem njiec nyei dorngx, fai yiem njiec mbuo zoux nyei gong. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oix buatc naaiv nyungc gong-mienh yiem mbuo Iu-Mienh camv jienv daaih, weic bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc gong-mienh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo haih zuotc Lugaa fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se benx yietc dauh Baulo nyei gong-mienh, juangc jienv Baulo zoux Ziouv nyei gong. Meih ni, se gorngv Tin-Hungh heuc meih hnangv Lugaa nor, tov Ziouv tengx meih, bun meih ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, ei meih maaih nyei gong, ei meih maaih nyei banh zeic. Da'nyeic dauh dongh mbuo hoqc hiuv, Nde'maatv. Nde'maatv yaac benx yietc dauh dongh juangc Baulo zoux Ziouv nyei gong. Se gorngv mbuo mangc taux Ko^lo^si naaiv nor, mbuo buatc taux ninh nyei ziangh maengc, Ging-Sou gorngv, Nde'maatv yaac jangx taux meih mbuo. Naaiv norm ziangh hoc se Nde'maatv se hnamv Tin-Hungh. Naaiv norm ziangh hoc Nde'maatv se benx yietc dauh gong-mienh caux Baulo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, yaac maaih hnyouv hnamv jiu-baang. Ninh jiez gorn nyei ziangh hoc se hnamv haic Tin-Hungh, caux jienv fu-sux Tin-Hungh, jangx taux korv-lienh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh nyei maengc korv-fiqv deix weic haaix diuc? Jiez gorn nyei ziangh hoc ninh hnamv Tin-Hungh, jiez gorn nyei ziangh hoc ninh caux jienv Baulo fu-sux Tin-Hungh. Mv baac setv mueiz nyei ziangh hoc ninh leih go Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo haih hoqc hiuv longc ninh nyei maengc donv mbuo nyei ziangh maengc, mv dungx bun mbuo zuotc ninh nyei nyungc. Mbuo horpc zuqc zuotc dongh ninh hnamv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mv baac dongh ninh namx hnyouv guangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mouz laanh mienh maiv dungx mingh zuotc. Da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'ziepc yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc Nde'maatv hnamv baamh gen nyei jauv ziouc guangc yie mingh Te^saa^lo^ni^gaa Zingh mi'aqv. Weic Nde'maatv hnamv baamh gen nyei jauv ziouc guangc Baulo mingh. Baulo fiev da'nyeic Ti^mo^tai naaiv zeiv fienx benx hnangv jangx nqa'haav laai wuov zeiv fienx, dongh ninh aav lamh hiuv gorngv maiv lauh ninh oix zuqc daic, weic zuqc ninh zuqc wuonx loh liuz hnamv daaih maiv haih duqv cuotv aqv. Ninh fiev fienx bun Ti^mo^tai, jangx gorngv, Nde'maatv, dongh jiez gorn hnamv Tin-Hungh, caux jienv ninh fu-sux Tin-Hungh, jangx taux jiu-baang, dongh yiem Ko^lo^si nyei jiu-baang. Mv baac ih zanc ninh hnangv nor, hnamv baamh gen guangc jienv Baulo mingh. Ninh hnamv baamh gen ninh guangc Tin-Hungh mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Nde'maatv nyei maengc donv mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo maiv nitv fatv Tin-Hungh nor, se gorngv mbuo bun baamh gen nyei jauv daaih camv jiex ndaangc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo hnamv lorz baamh gen nyei jauv camv jiex ndaangc nor, mbuo haih zuqc baamh gen nyei jauv nduov baeng mbuo hnangv baeng Nde'maatv nor. Nde'maatv Ging-Sou gorngv ninh hnamv baamh gen aqv. Baamh gen nyei jauv baeng zuqc ninh, bun ninh guangc Tin-Hungh nyei gong, bun ninh leih go Tin-Hungh, guangc Baulo zoux mingh ganh norm dorngx. Ninh guangc jienv Tin-Hungh nyei gong-mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh. Haiz liuz fienx nzauh haic zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo haiz, o naaiv dauh fin-saeng jiez gorn hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh lauh, mv baac ih zanc ninh hnamv baamh gen mi'aqv. Se gorngv mbuo haiz hnangv naaic, nzauh nyei fai? Weic yie ganh nor, za'gengh haiz nzauh haic nyei. Mbuo gengh tov Tin-Hungh tengx goux jienv lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz. Mbuo mouz laanh mienh mv zeiz haih souv duqv wuonv, maiv gunv zoux fin-saeng, zoux haaix nyungc mienh. Mv baac se gorngv mbuo bungx lorz bun baamh gen nyei jauv baeng zuqc mbuo nor, maaih hnoi mbuo haih hnamv baamh gen hnangv Nde'maatv nor. Mbuo cingx daaih laanh qiemx zuqc laanh, yaac laanh oix zuqc daux gaux weic laanh. Yiem Ko^lo^si nyei ziangh hoc, dongh Baulo fiev fienx setv mueiz bun taux Ko^lo^si jiu-baang, Nde'maatv se hnamv Tin-Hungh yaac juangc jienv Baulo zoux gong. Mv baac taux setv mueiz yiem da'nyeic Ti^mo^tai, mbuo buatc taux Baulo duqv donv mbuo, Nde'maatv se hnamv baamh gen yaac guangc jienv Baulo mingh mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx nyungc zeiv donv mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx bun baamh gen baeng zuqc mbuo. Maiv gunv mbuo jiez gorn hnamv Tin-Hungh fai fu-sux Tin-Hungh, mv baac se gorngv mbuo bun baamh gen baeng zuqc mbuo nor, maaih hnoi mbuo aengx haih hnangv Nde'maatv nor, guangc jienv Tin-Hungh nyei gong, liuz guangc Tin-Hungh nyei gong-mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih fu-sux Tin-Hungh, yiem gorn fu-sux taux daic, maiv guangc Tin-Hungh. Fih hnangv nyei mbuo aengx mangc taux yietc dauh, Baulo duqv fiev taux ninh nyei mbuox se Nimfaa. Nimfaa benx yietc dauh, ninh gorngv taux tov mbuox Lao^ndi^sie Zingh nyei gorx-youz caux Nimfaa, aengx caux yiem ninh nyei biauv nyei jiu-baang yaac jangx taux ninh mbuo. Nimfa benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei gong-mienh caux Baulo juangc fu-sux Tin-Hungh. Ninh duqv koi ninh nyei biauv bun mienh daaih gapv zunv zoux leiz-baaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih naaiv nyungc mienh dongh hnamv Tin-Hungh, a'hneiv siev ninh nyei biauv bun jiu-baang doic bieqc daaih longc zoux Tin-Hungh nyei gong fai zoux jiu-baang. Naaiv mbuo buatc taux longx haic nyei nyungc zeiv. Ih jaax hnoi norm baav dorngx maiv haih maaih leiz-baaix dorngh zeiz nyei fai? Hnangv mbuo mingh Janx-Zei Guoqv maiv haih maaih gomv leiz-baaix dorngh, leiz-baaix biauv, cingx daaih zuqc longc yietc dauh yietc dauh nyei biauv liuz koi benx jiu-baang. Zuotc naaiv dauh Nimfa nyei nyungc. Naaiv za'gengh longx haic nyei nyungc zeiv. Se gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic maaih hnyouv hnangv Nimfa a'hneiv oix koi biauv zoux leiz-baaix dorngh, gapv zunv zoux leiz-baaix nor, longx haic nyei nyungc zeiv, gunv zoux jienv mingh. Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv. Mbuo buatc taux naaiv nyungc mienh, Nimfa duqv maaih buonc dengv jienv Baulo zoux nyei gong, duqv maaih buonc caux Baulo juangc gong fu-sux Tin-Hungh weic zuqc ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Ninh maaih hnyouv koi biauv zipv kaeqv, koi biauv longc ninh biauv zoux jiu-baang. Norm baav deic-bung maiv haih gomv leiz-baaix dorngh, hnangv yiem Janx-Laauv, Janx-Zei Guoqv fai yiem Zong Guoqv, fai ziex norm dorngx dongh hungh jaa maiv a'hneiv bun mbuo maaih leiz-baaix dorngh gomv biauv. Mv baac mbuo haih longc mbuo nyei biauv, fai haih longc haaix dauh nyei biauv yaac duqv, dongh ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh liuz haih juangc jienv gapv zunv, liuz longc naaic zoux jiu-baang duqv. Nimfa a'hneiv longc ninh nyei biauv. Baulo gorngv, jangx taux naaic deix jiu-baang, jangx taux naaic norm jiu-baang yiem Nimfa nyei biauv, se dongh gapv zunv zoux leiz-baaix nyei yiem ninh mbuo biauv nor. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih longc. Se gorngv haaix dauh maaih hnyouv hnangv naaic, mbuo haih longc mbuo nyei biauv gapv zunv zoux leiz-baaix. Nqa'haav laai mbuo oix mangc taux yietc dauh, An^ki^batc. Baulo gorngv An^ki^batc se, Yie yaac oix zuqc mbuox An^ki^batc, oix zuqc jienh-jienh zoux taux ziangx Ziouv paaiv meih zoux nyei gong. Jienv-jienv zoux taux ziangx. Mbuo zipv Tin-Hungh nyei gong daaih, oix zuqc zoux taux ziangx, fu-sux Tin-Hungh taux ziangx dongh Ziouv bun mbuo zoux nyei gong. An^ki^batc oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux dongh Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong zoux taux ziangx. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh paaiv nyungc gong bun meih, meih duqv ziepc zuoqv nyei zoux taux ziangx fai? Fai zoux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung meih zoi jienv guangc mingh, zoux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung meih bungx buoz sueih aqv? Se gorngv hnangv naaic nor, korv-fiqv haic. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo haih ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv haaix kang mienh zoux haaix nyungc gong, zoux haaix bung ndau dongh Ziouv bun meih zoux, meih duqv diev jienv siouc kouv weic Tin-Hungh, zoux taux ziangx. Baulo kuinx orn An^ki^batc nyei hnyouv, bun ninh maiv dungx guangc Ziouv nyei gong, nanv jienv zoux taux ziangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi maaih haaix dauh oix guangc Ziouv nyei gong maaih nyei fai? Se gorngv mbuo maaih hnyouv oix guangc Tin-Hungh nyei gong nor, ih hnoi tov Tin-Hungh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, hnangv Baulo orn An^ki^batc nyei hnyouv gorngv, oix zuqc jienh-jienv nyei zoux taux ziangx Ziouv paaiv nyei gong. Maiv dungx guangc, weic zuqc Ziouv mbenc ziangx zingh nyeic weic bun hnamv ninh nyei mienh. Weic naaiv fih hnangv nyei yaac oix orn dauh dauh mienh nyei hnyouv taux ih hnoi. Se gorngv mbuo duqv Ziouv nyei gong nanv jienv, Ziouv paaiv njiec mbuo maaih nyei gong zoux, bun mbuo jorm hnyouv nyei zoux taux ziangx. Tov Ziouv korv-lienh bun maaih naaiv nyungc gong-mienh hnangv Baulo nyei gong-mienh, bun mbuo maaih hnangv Aa^ti^gatc, O^ne^si^matv, Aa^li^taa^katv, Maako, Yutv^tatv, E^baa^faa, naaiv nyungc gong-mienh juangc jienv mbuo zoux. Yiem mbuo zoux nyei gong, yiem mbuo nza'hmien buonc, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh, tov naaiv nyungc gong-mienh yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz, yiem mbuo zoux gong nyei dorngx, bun maaih naaiv nyungc gong-mienh bun Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh, bun maaih Nimfaa, maaih Lugaa, maaih An^ki^batc nyei nyungc mienh. Baulo gorngv, Yie, Baulo, ganh nanv jienv batv fiev nyei waac. Yie, Baulo, jangx taux meih mbuo, tov meih mbuo jangx jienv yie zuqc wuonx jienv naaiv loh. Tov Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo. Naaiv se benx setv mueiz nyei waac. Baulo yaac fih hnangv bun jiu-baang hiuv gorngv ninh siouc kouv, ninh nanv jienv Tin-Hungh nyei gong zoux. Ih zanc ninh zuqc wuonx jienv loh, ninh corc maiv bungx guangc Tin-Hungh nyei gong. Ninh corc fu-sux Tin-Hungh, ninh corc jangx taux jiu-baang, ninh corc fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih orn jiu-baang hnyouv gorngv maiv dungx bungx lorz, maiv dungx guangc Tin-Hungh nyei gong, maiv dungx guangc sienx fim, sienx taux setv mueiz. Maiv gunv Ndematv guangc jienv ninh mingh, maiv gunv Ndematv leih go Tin-Hungh hnamv baamh gen mi'aqv, mv baac ninh corc hnamv Tin-Hungh nyei, ninh corc fu-sux Tin-Hungh. Ninh corc souv wuonv yiem ninh nyei sienx fim, souv wuonv ninh corc ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh heuc ninh daaih zoux Ziouv nyei gong ninh maiv bungx guangc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh longc jienv haic bun taux meih caux yie, dongh mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnangv Baulo zoux nyei nyungc zeiv. Maiv gunv ninh zuqc wuonx jienv loh, ninh yaac corc maaih hnyouv jangx taux jiu-baang, hnamv jiu-baang. Tov Ziouv tengx bun mbuo Iu-Mienh maaih naaiv nyungc hnyouv zuotc Baulo nyei nyungc. Daux gaux weic mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, mbuo Iu-Mienh zuangx jiu-baang, bun norm-norm jiu-baang maaih naaiv deix gong-mienh juangc jienv zoux Ziouv nyei gong yiem jiu-baang gu'nyuoz, fai yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx nyei naaiv lungh ndiev haaix norm gorn yaac baac, mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv gorn yiem haaix norm dorngx yaac baac, bun mbuo maaih naaiv nyungc gong-mienh dongh horpc fim dongh eix nyei ceix laanh. Maiv daan mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, mbuo maaih naaiv nyungc mienh buangv lungh ndiev, gormx lungh ndiev weic zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc laanh, qiemx zuqc laanh, laanh daux gaux weic laanh, ziepc zuoqv zoux Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong, ziepc zuoqv fu-sux Tin-Hungh, ei Ziouv bun mbuo zoux nyei gong. Maiv gunv mbuo zoux zuqc haaix kang gong, maiv gunv mbuo zoux zuqc haaix nyungc gong, mbuo a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh liuz horpc fim dongh eix nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh, hnangv Lugaa fu-sux Tin-Hungh ei ninh zoux ndie-sai nyei gong, hnangv Ndematv jiez gorn hnamv Tin-Hungh, mv baac oix zuqc mbungh maiv dungx hnamv baamh gen, hnangv fu-sux Tin-Hungh maiv dungx guangc dongh Ziouv bun mbuo, hnangv Nimfaa koi biauv fu-sux Tin-Hungh zoux jiu-baang, hnangv An^kitbatc zipv daaih nyei gong, diev jienv zoux taux ziangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih haaix dauh ih hnoi oix fu-sux Tin-Hungh, oix fungx maengc bun Tin-Hungh, oix juangc jienv zoux Ziouv nyei gong maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, meih yiem hnyouv daux gaux, gunv mbuox Tin-Hungh, sung meih nyei buoz bun Tin-Hungh duqv muangx buatc, duqv mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aah! Yie yiem naaiv. Tov Ziouv longc yie oc. Yie oix benx yietc dauh Ziouv nyei gong-mienh fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv lungh ndiev camv haic, qiemx zuqc gong-mienh hnangv Ziouv Yesu gorngv, mbiauh yangh nzengc qiemx zuqc gong-mienh. Gong-mienh zoqc. Se gorngv ih hnoi meih muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz, meih haiz Tin-Hungh heuc meih oix fungx meih nyei maengc zoux Ziouv nyei gong fu-sux Tin-Hungh, se gorngv hnangv naaic haiz nor, meih gunv daux gaux, fungx meih nyei maengc bun Tin-Hungh. Ziouv aah! Tov meih longc yie. Tov meih longc yie. Yie a'hneiv zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv yie maiv hiuv duqv Tin-Hungh paaiv nyungc gong bun yie ih zanc, mv baac yie haiz liuz Ziouv nyei qiex, yie oix fungx maengc bun meih. Meih gunv hnangv naaiv daux gaux caux Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh oix mbuox meih gorngv Tin-Hungh paaiv haaix nyungc gong bun meih. Maaih haaix dauh dongh haih tuix bouc weic zoux Ziouv nyei gong nor, ih hnoi yie oix lengc jeiv daux gaux weic meih. Tov Ziouv tipv qaqv bun meih. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh ih hnoi sienx Yesu liuz, bun mbuo sienx taux setv mueiz, mv dungx bun baamh gen baeng mbuo leih go Tin-Hungh hnangv Ndematv. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maaih ziex nyungc hungh hec baeng zuqc mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo hnyouv namx, zoux bun mbuo hnyouv maiv oix fu-sux Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei sic, zoux bun ziex dauh tuix bouc, maiv oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Ih hnoi yie oix lengc jeiv daux gaux weic meih. Fih hnangv nyei mbuo laanh qiemx zuqc daux gaux weic laanh. Tov Ziouv korv-lienh nqaeqv jienv dungx bun yietc dauh tuix bouc taux guangc Tin-Hungh, maiv fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie daux gaux weic meih mbuo, meih mbuo daux gaux weic yie. Laanh daux gaux weic laanh. Mbuo jangx zuqc haaix dauh dongh mbuo haiz oix daux gaux weic ninh, tov Singx Lingh ganh longc mbuo, ei jienv Singx Lingh bun mbuo guaax hnyouv taux haaix dauh, haaix norm hoc-dauh dongh mbuo haih oix daux gaux, gunv daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv E^baa^faa daux gaux, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo sienx wuonv, bun ninh mbuo sienx nyei jauv benx domh mienh, sienx taux Ziouv aengx daaih. bun ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv se E^faa daux gaux nyei waac. Mbuo haih zuotc ninh daux gaux weic laanh hnangv naaiv duqv nyei, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh leih go Tin-Hungh. Mouz laanh mienh yaac ei jienv ganh nyei hnyouv, maiv haih daaih lorz Ziouv. Baamh gen nyei jauv haih baeng zuqc yie mbuo leih go Ziouv. Mv baac ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh. Tov meih muangx haiz dauh dauh mienh ih hnoi dongh ninh mbuo fungx maengc bun Ziouv. Maaih haaix dauh dongh ninh mbuo laengz fungx maengc oix fu-sux meih, ninh mbuo yiem hnyouv daux gaux, tov Ziouv zipv jiex ninh mbuo daux gaux nyei waac. Fai maaih haaix dauh dongh a'hneiv fungx horpc maengc bun Ziouv longc, oix juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv ih zanc maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv zoux haaix nyungc gong, fai oix zuqc hnangv haaix zoux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv koi qangx bun za'eix, bun ninh mbuo haih fu-sux Ziouv camv jienv mingh. Yaac lengc jeiv daux gaux weic dongh tuix bouc nyei mienh muoz. Ih hnoi se gorngv haaix dauh dongh sienx Tin-Hungh daaih, haiz tuix bouc, haiz leih go Tin-Hungh, maiv gunv benx jiu-baang doic fai benx fin-saeng fai zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang fai ndau wuov zoux Tin-Hungh nyei gong yiem haaix norm gorn, buangh zuqc yiem haaix nyei kang gong, haiz tuix bouc, namx hnyouv, oix leih go Tin-Hungh nor, Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, korv-lienh yie mbuo. Maiv dungx bun naaiv nyungc hnyouv njiec nzungh yie mbuo nyei hnyouv taux yie mbuo guangc jienv Ziouv nyei gong, hnamv baamh gen hnangv Nde^maatv nor. Nde^maatv nyei maengc benx nyungc zeiv donv yie mbuo, oix zuqc faix fim. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo, mv dungx bun baamh gen seix hnyouv nyei sic baeng zuqc yie mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh. Yie daux gaux weic lengc jeiv fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh. Tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz. Maaih haaix nyungc zuiz bun yie mbuo maiv haih nitv fatv Tin-Hungh, bun yie mbuo hnyouv namx taux Tin-Hungh nyei gong nor, Ziouv aac, tov meih korv-lienh guangc zuiz bun, yaac tengx yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic haih jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh. Daux gaux weic yie mbuo Iu-Mienh ih hnoi muangx haiz nyei kuv fienx nyei mienh, bun ninh mbuo sienx fim wuonv jienv faaux, bun ninh mbuo ei sienx fim benx domh mienh, liuz bun ninh mbuo za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, meih nyei en yietc liuz maiv goiv yienc. Tov Ziouv korv-lienh yaac dau yie mbuo dauh dauh mienh daux gaux nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun njiec nzungh ziangh buangv yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. O Ziouv Tin-Hungh aac, daux gaux weic Iu-Mienh jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev, oix buatc naaiv nyungc gong-mienh, dongh juangc jienv Baulo zoux nyei gong-mienh nyei gong, bun yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx norm-norm jiu-baang maaih naaiv deix gong-mienh, dongh ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh nyei gong-mienh, duqv maaih buonc fu-sux Tin-Hungh camv jienv faaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo Iu-Mienh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh ih hnoi haih nitv fatv Tin-Hungh, ei jienv Ziouv paaiv nyei gong zoux taux ziangx, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo zorqv dauh dauh mienh nyei ziangh maengc fungx bun Ziouv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv caux dongh yiem. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 5万。